Well, uh, pressure group acel ma nyinge kilwongo ni uh, PLU nyo ni Patriotic League Uganda ma ladit wigi aye CDF General Muhoozi Kainerugaba otyeko kityeko jologi otyeko jolo MPs ma romo adek ki Acholi ma post i platform ma kilwongo ni X revealing PLU Mobilization Office official page okato ki lok ka maleng ni Members of Parliament from Acholi Sub-Region have sought to work with PLU ahead of 2026 kun ewaco ni Members of Parliament ma a ki i Acholi gumoko tamgi me tic ki PLU en ma 2026 tye ka bino ni. They were led by Honourable Ojara Martin Mapenduzi, our Acholi Sub Regional Coordinator and welcomed by our Director of Mobilization Honourable Michael Mawanda. Ni ngat ma otelo wigi obedo Honourable Ojara Martin Mapenduzi ma en tye la lamemba me ot moko cik me Gulu Bar Dege Division. En aye otelo wi jo-ni ci ocwalogi i bot ngat ma kilwongo title-le kilwongo ni Director of Mobilization, en ladit ma loyo wi woro kin dano i pressure group me PLU-ni. Nyinge kilwongo ni Michael Mawanda. I cal-li ka ineno ibinongo Jo ma ojul kunnu tye ladit Akol Anthony mi ma a ki i Kilak, I think Kilak North, then watye ki lamego mo acel ma kilwongo ni Akello Lucy, ineno obedo okwoto mot, Akello Lucy tye kunnu ki dong Mawanda tye table kenyo ki dong en Ojara Mapenduzi. Twon co bene tye kenyo mot i table. Gini kono omwoc viral i central Uganda dano madwong obedo ka posting ladit ma kilwongo ni Balaam tye i kin jo ma liking iye obedo yom mada ya so wek akwenywu reaction manonok ma oa ki bot dano. Nga mo ma kilwongo ni Sharon owaco ni I can't believe this Mawanda ni paro oye ni gin tye ka time then PLU group replying ni you better ni myero item ni myero igen then Patriotic League of Uganda owaco ni cheers honourable MM for the good work aluta continua man tye ka pwono Mapenduzi gin ni Mawanda pi medo dano i gurup gi. Then MK Yanga owaco ni thank you director for mobilization ni apwoyo matek ladit director pi nguro dano. Oyite Emmanuel man nen calo kom wod luo wod Acholi kit abiko ke. Northern Uganda is for Kaguta Museveni come 2026. Thank you Acholi for working with PLU and government. We want development not cheap politicking. Mono lok pa Oyite owaco ni Acholi 2026 pud tye pi Museveni. Gin mito dongo lobo. Acholi mito dongo lobo, pe mito politik ma wele yot. Man lok pa ladit ba, pe lok ki doga. Then ladit ma gilwongo ni Nyakwezaibo Ezra owaco ni this is great together we shall achieve our mandate ni man ber mada kacel wabityeko wabicobo mitiwa. Ki dong me agikki, ngat ma lwonge ni New Uganda owaco ni May the soul of Dokta Milton Obote rest in peace. Ci dong coc kene ocoyo i leb anam ma gonye ni tipo pa Obote kuywe i kabedo me kuc. Pe wangeyo pingo ladit dok okelo lok pa Obote i gin eni-ni. Apwoyo in matek. Ka mo keken ma itye iye, medde ki bedo cok i Acholi ITV. Mukene madwong pud tye ka bino ma lyet dok lyet. Kong kuman.